Cing. Ah, aus lagi. Nah, ada singkong beneran. Ngapain gua puyeng-puyeng? Temen gua pesek pada sedot. Ya, nggak singkong enak. Ah, itu mata. Kita udah. Ah. Cet, Ki Aki lagi tidur. Minum dulu, aus gua. Nah, HP ini. Bisa apa ya? Berapa nih kayaknya HP-nya ini baru ini. Buset deh, gua mah belum dibeliin HP. Dapet togel kali ini ya. Buset. Ini paling HP bakal aja ada ini HP-nya. Lumayan sih ini. Ah, gue jual lah. Bilangnya kan gue nggak tahu, gue jual ah nih. Laku ini bangsa-bangsa sejuta mah ini cepet ini. Bakal jalan dah sama wadon gue sama adindaku. Lah, lo ja apa ja? Gue mau jual HP. HP, gue punya HP. Iya kali lu mau murah. Berapa duit murahnya? Juta. Ya, lu lihat dulu HP kayak apa sih? Hah? Emang kenapa? Coba lihat mana HP-nya? Samsung masih baru. Coba kayak apa sih HP-nya? Apa sih kayak ketakutan deh lo? Kagak, udah gampang udah mah. Elah. Ya elah ada HP begini. Dah elah mana udah ya pada lecet. Lu mau jual berapa duit? Masih baru itu. Bah, elah mana orang nyala. Nih mati apa habis baterainya ini? Mana? Ini mati. Dicas kali. Eh. Udah, gue sekarang begini aja. Ya. Sejuta ada berani kali itu. Buset dah, lu sih HP begini sejuta di konter paling ke 300 ya. Ya elah, udah biarin dah. 120. Gue bakal malam mingguan. 120 ja. Ya elah ini nih. Murah amat sih jualnya. Udah HP begini lu lihat dulu, cek dulu nih HP mati. Udah elah Ntar mahal banget. dicas. Hah? Udah jadi kali nih Ya. HP. Udah jangan segitu dah kalau mau mah. Udah buru-buru ah, apa lu kelamaan lu ah. Udah pego dah. Mau silakan enggak gua udah punya HP lah. Bagusnya di HP gua. Ya elah. Mau pego ya itu mah terserah lo. Lo kalau butuh mah. Ya. Kalau gua jual pego. Nih HP ini di counter ya elah. Gocap kok ada yang mau. Ya, gua mah kasihan gak sama lu. Udah buru, tapi lu jangan bilang-bilang dari gua lu ya, awas ya. Udah tenang. Buset lalu gua lah, lu kayak nggak kenal gua aja lu. Udah Ah. sini duitnya. Ya elah. Buruan. Dulu. Ah. Tuh. Iya, udah elah. Makasih ya. Iya, terima kasih udah sama-sama. Ini HP ini si Darja HP dari mana ya? Ya elah, udah lumayan ini udah bisa bego. Ini uang 2 juta mah cepet ini. Ya elah, tolol dia orang itu. Ya elah, lumayan gua. Gua jual kayak 2 juta laku ini mah. Lah. HP gua di dua. Ya elah. Ya elah, elah. Cas dulu ah. Cas HP mati. Ya elah lumayan dapat duit. Segini nggak apa-apa dah. Bisa makan bakso gua sama Dinda gua. Apa sih? Singkong. Bayang. Ngomong pengen ngebiar saya sekalian aja. Sekalian aja. Hah? Ngomong-ngomong, HP gua kemana ya? Lah, tadi gua taruh sini. HP cepatan kagak ada. Hilangnya punya kaki pergi sendiri. Waduh, aduh, aduh. Nggak bisa gua bunuh biaya dah. Barangkali gua lupakan di kantong. HP gua kagak ada. HP gua kagak ada. Aduh, HP gua, aduh. HP gua hilang. HP gua hilang. Aduh, HP gua hilang. Nah, ini nih. Eh, Kakang. Nah, Pak. Jabrik. Nah, Pak. HP gua hilang, lu ngeliat HP gua lah. Lah, lengotan kali naronya. Lengotan nunggu udah tua. Itu yang tadi HP baru beli. Iya, ini 2 juta. Aduh. Lah, kemana? Aduh. Siapa yang ngambil, Mbak? Mana gua tahu, gua taruh di meja. Kagak ada. Siapa ya? Tahu. Eh, Jabrik. Iya, Pak. Jablang. Ya. Karena gua lu gua kasih kerjaan. Apa tuh, Pak? Lu bantu gua cari HP gua. Kalau sampai ketemu, utang lo impas. Nah, impas pisan. Tank tadi impas ya. Mau duitan mulu lu. Nanti gua tambahin. Tambahin ya. Iya. Cepet ya, cepet ya, Bapak ya. Udah berapa kayak gitu ketemu. Ya udah. Ya yang tadi kan, yang tadi yang sungsang apa itu ya? Samsung. Oh, iya. Sungsang lu mah. Ntar kalau itu benar ya. Iya. Cepet. Iya. Ya udah, ntar kita Udah, ya. cariin ya. Kita cari dulu ya. Udah. Assalamualaikum. Udah. Aduh. Kalau HP nggak ketemu, putus hubungan sama Yaya nih, nggak bisa halo-haloan banget. Ah, ampun ampun, Yaya. Kapan senangnya sih gua kalau begini dah? Temen lu kali apa siapa sih? Biarin gua cari gua kalian. Buset, ini baru tempat buat ngadem ini. Hah, enak banget ini ya. Mana habis beli HP murah. Mana bagus, bisa bego gitu orang. Mau-maunya kita bohongin. Ya. Punya HP dua ini. Bingung kita makainya. Masa kita pakai dua-duanya? Ya, yang ini yang lama kita jual ntar. Ya, elah. Kita yang jual mahal. Kita udah punya HP, timbang HP pego. Iya, no. Kayak punya baba, no. Benar. Ini nih bocah yang nolong. Pasti. Kita grup yuk. Ayo. Woi, apa-apaan, Bang, datang-datang langsung marah, woi. Nah, itu gua lihat itu HP siapa tuh? HP kita, Bang. Ah, enggak, gua nggak percaya. Itu HP-nya Baba, lu nyolong lu ya? Kagak, Bang, bener, Bang. Gua nggak percaya, lihat. Bener, Bang, kagak. Tuh, bener pisan, Bang. Ini HP Baba yang tadi hilang. Bener, Bang, kagak nyolong. Ini HP saya. Nggak percaya, lihat Bener, tampang lu aja tampang maling. Buset. Gua, bener, Bang. Ampun, Bang. Gua akan nyolong ini HP saya, Bang. Lu nyolong, gua yakin lu nyolong ya. Lu nyolong. Kagak, Bang. Enggak percaya gua. Gua nggak percaya. Sini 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 sini. Bener. Sini. Saya bukan maling, Bang. Ampun, Bang. Saya bukan maling. Bukan maling saya. Ampun, Bang. Ampun. Ampun. Maling lu. Ampun, bener. Bukan maling, Bang. Maling, lu maling. Demi Allah, bukan maling saya. Tolong HP. Bener, bukan maling saya. Bukan maling saya, bukan. Demi HP saya itu, Bang. Ampun, Bang. Bang, Maling, lu. ampun, Bang. Saya Saya bukan maling, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ayo, maling lu, maling lu. Ampun, Bang. Maling lu. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ampun, Bang. Ya Allah. Ya Allah, ampun, Bang. Ampun, Bang. Maling, Bang, maling, Bang, maling, Bang. Bukan maling, saya. Bukan maling, bener. Bukan maling saya. Bukan maling saya. Bukan maling. Bukan maling saya. Maling, maling, maling. Maling, maling. Maling, maling. Maling, maling. Maling, bener. Bukan maling, Bang. Ada apa, Tong? Ada maling, Bang. Hah? Ada maling. Hei, hei, hei. Apa ini? Ampun. Siapa ini? Waduh. Ini, Bang. Ini kan HP Bapak hilang. Bukan maling, Mbak. Bukan maling, Mbak. Ini kan HP Bapak hilang. Dia yang nyolong, Bukan, Bang. Mbak. Bukan, Mbak. Dia yang nyolong, Bang. Beneran dia yang nyolong, Bang. Bener demi Allah, Mbak. Bukan, Mbak. Begini. Kita kan ada hukum. Jangan main hakim sendiri. HP gue nggak seberapa harganya, kalau dia mati tetap ada tuntutan. Kan emang maling dia, Pak. Kan HP Bapak tadi hilang katanya. Gua Minta masalah dicariin HP sama saya. hilang emang benar. Ah. Tapi kita jangan main hakim sendiri, kalau sampai mati kita ada urusan sama yang berwajib. Iya, Bang. Lu tenang. Aduh, bukan, Bah, bukan Siapa yang ngambil? Bukan Lu. maling saya, Bah. Ah. Bah, bukan maling nih. Kita ceritain dari awal nih ya. Ya ngomong dah lu. Nah, ini kita lagi di warung. Jangan main bakar, Bang. Ampun, Bang, bener bukan maling. Udah, Dengerin dulu nih semuanya, dengerin kita. Udah tenang, ada bapak tenang. Iya, nih. Awalnya begini. Kita tuh di warung, lagi duduk ditawarin HP. Ama? Kita beli yang namanya Darja. Tuh, Darja. Pokoknya yang namanya Darja yang orangnya badannya kingkong kayak kingkong gede, Bah. Lah kalau si Darja mah anak gua. Iya, Berarti ngambil HP anak gua. Anak Baba. Dijual ke lu. Itu kan anak Baba. Terus kita udah begini bagaimana? Udah. Kita mah nggak mau tahu, kagak mau tahu. Pokoknya saya minta duit perobatan. Ya, tanggung jawabnya. Buset, nggak tahunya tadi ulah si Darja juga. Emang. Buset, mana anak orang udah kita ceburin, udah dilelepin, gebukin. Emang kita salah orang lagi. Jadi orang itu takut ketahuan si Bapak. Kita kabur ah. Masa begitu banyaknya ya kan ya? Coba, gua harap Buset semua ya. bubar. Aduh, Bubar. tuh udah banyak begitu. Pada sakit semua. Saya minta ganti rugi. Bagaimana caranya? Enggak, saya mau tahu. Saya harus berobat. Lihat, Bang, mukanya pada bengap begini. Mana dicemplungin ya Allah, Bang. Pokoknya nggak mau Tapi tahu. ya, gua Iya, manusia punya perasaan juga. Iya. Kalau lu sampai begini mana muka lu ya elah sama kayak blekok. Iya. Tapi nggak apa-apa. Lumayan. Lu ngomong apa? Agak sakit semua, sakit. Ya udah, nggak apa-apa. Gua tanggung jawab. Lu berobat deh ya. Lu berobat, Nah, udah lu sakit semua. berobat biar sehat badan lu. Nah, lu biar senang nih. Aduh. Udah lu jangan ada tulisan apa-apa. Dulu lah. Lumayan. Gua nggak ngomong. Iya. Udah lu nggak usah nyalain si Darja. Udah, iya. Nggak usah apa-apa ya. Iya, Pak, iya, Yang Pak. penting lu Iya, Pak. udah. Iya. Cara Iya, udah nggak nuntut dah saya. Cara Udah kekeluargaan aja. Iya, benar, Pak. Ya. Udah, ya. Udah. Udah. Ya, makasih, Pak. Ya. Iya. Ya, makasih ya, Pak. Ya, udah. Kita boleh dulu. Pada bro. Sakit semua. Ya udah, ya. Kesian juga bocah. Lah si Darja ternyata yang ngambil HP gua. Dijual ke dia, dia mah kagak tahu. Lah kagak tahu. Nih yang kurang ajar anak gua juga. Darja, lu tunggu apa di mana lu lihat tuh. Awas bebek pelan jatuh. Pegangan sini maaf. Teribet banget jalanannya, Bang, Bang. Ribet gak enak tempatnya di sini mah istimewa noh ya ke belakang. Indah. Gue udah cakep-cakep dandan, Banyak diajak ke sini. bunga-bunga eceng gondok. Duduk sini. Udah duduk sini. Udah, Bang. Kita mau ojek berdua. Duduk-duduk doang mah, Bang, jajan kayak apa kayak gitu. Pengen jajan apa lu? Tenang aja, duit gua mah lagi banyak ini. Tuh, bakso tuh, Bang, sini, Bang. Oh iya, bukan itu mah tukang ager. Bakso, Bang. Tukang ager. Makanya sekolah tuh sampai lulus. Emang tukang bakso, Bang? Bakso lah. Oh, bakso. Udah bikinin, Bang. Goceng-goceng aja, Bang. Dapat duit dari mana tuh traktir bakso? Tenang aja gua mah tadi habis jual ini, wah jual apa namanya? Jual HP. HP siapa lu jual, Bang? Udah tenang aja, lah gua habis jual Ah, HP. Bukan masalah tenang-tenang. Lu mau Ntar gua minta kepikiran. Lu mau minta apa gua beliin. Ayam geprek, bebek geprek, ah baru bakso. Buaya geprek emang nggak ada. Hah? Buaya geprek. Udah kayak baba gua aja lu doyan baba buaya geprek. Lama banget ya bakso ya. Udah sabar ya orang tangannya dua bukan satu. Bikin bakso ya lama, tangan Makanya dua mah. bantuin, Bang, biar cepet. Awang, gua mah tinggal ke garis doang pakai. Nggak pakai marah-marah kan? Nggak usah Bang, sini Bang. Ah, Bang lawak. Oke, Bang, makasih. Asin saya nggak pulangin nih Bang. Baksonya nempel, Bang. Gantet. Pokoknya hari ini kita bersenang-senang, mumpung lagi abang banyak duit, ya nggak? Ah. Biasanya nih kalau udah seneng-seneng nih pasti ada ujungnya ini, Bang. Emang si caplang, kayaknya gratisan baik. Ngerokok ayo nggak pernah beli rokok, gua mah ampun. Berantem mulu sama si Jabrik dia. Gara-gara rokok nggak pernah beli. Pengen minta baik. Tapi punya rokok punya, cuma diumpetin. Si Darja kemana sih lagi nih bocah? Gua cari ke sono mari kagak ada. Di mana tuh adanya? Dah Bang, panas banget, Bang. Kan bukan dari kulkas. Dari kompor, Neng. Orang mau dibakar dulu. Eh, dibakar apa digarang, Bang? Itu dikukus. Oh, dikukus, iya. Orang mah sebelum customer makan tuh abang tiupin dulu, Bang, biar mesra kayak anak sama bapak. Bahaya dong. Soalnya cemburu lagi. Tenang aja, Bang. Abang mah ngeledekin dia, saya yang bakal marah. Hitung-hitung perawan udah ngabisin. Enak banget. Makan bakso ini. Gak ada duanya. Enak banget ya. Manis itu yang lagi pacaran. Hah? Enak banget di bakso.